Nyoe maka jih kupeugah beuna mental bak kapeugah haba, beuna mental bak kayém mimbar, beuna mental bak geutanyoe berhadapan ngon ureueng ramé, bèk yub tok raya haba. Karena dunia ini butuh orang-orang yang bisa berdiri di hadapan orang ramai, juga tak kalah butuh orang-orang yang bisa mendidik orang di kalangan ramai. Maka jih gaya sôb program beutôi nyan. Karena pakon, tanyoe hai tatamong rata lini, maka jih payah peugöt dayah multimedia dayah Aceh. Karena hana mandum ureueng bersentuhan langsung ngon Ayah Sôb peugah haba, ngon Abu Mudi peugah haba, hana ijak ureueng bak dakwah nyang ieu bak HP kan. Makanya ciptakan, kreatifkan, inovatifkan ide-ide kalian untuk bisa sampai kepada saudara tanyoe yang memang jih bak binéh glé duek bak rangkang, yub panté jaga, yub bak sawét, yub bak geulima idéh duek. Sampaikan pesan-pesan kebaikan keu dia. Meunyoe inoe dayah tapeugah haba mangat, karena maka dayah cit ka ureueng saleh-saleh mandum, nyoe sinyoe cit peureté seumayang limong watèe mandum, dak tatrom han ka balah. Ya. Makanya sampaikan kebaikan melalui media. Lôn cocok nyoe, dah sepakat ata nyoe takembangkan beuleubeh luas. Karena maka ramé saudara tanyoe, ramé ejen-ejen dum nyang harus tapeucara. Ya. Kan sampai-sampai geupeugah Yusuf, jadilah agen kebaikan. Jadilah perumus kebaikan, jadilah wasilah kebaikan, jadilah orang yang memanagkan jembatan kepada kebaikan. Masing-masing kemampuan. Ladôm kemampuan bak media tok, beuet hanjeuet geuingat. Jalan reunan laju, reunan pinah phala. Ladôm jeuet geusagai gobnyan bak geupeugah-peugah listrik di dayah. Ai keu urusan droe laju. Bèk tapeubeban urusan listrik nyan bak seksi pengajian, han geutong lagèe nyan, roh geumat koda kawa-kawa udép, maté geuinan. Lanjutkan laju. Ladôm jeuet dayah bak meurunoe dalaé. Ikan kitab hanjeuet geuh, tapi zikir dalaé, barzanji nyang zikir-zikir beureumpue jeuet. Lanjutkan profesi nyan, itulah ada kebaikan. Ladôm jeuet keu dayah gobnyan bagian peugleh broh tok. Meunyoe peugleh broh, gleh jurusan gobnyan. Meunyoe beuet, gleh cit, hana até. Akhirat nan laju ilèe. Jangan saling memusuhi di satu organisasi. Jangan saling curiga. Kalau kau mencurigai orang lain, orang lain lebih dulu mencurigaimu. Prinsip udép lagèe nyan jih, lagèe ngon ureueng inong tu cit. Ngon ureueng inong jangan saling curiga, biarpun ada sedikit curiga-curigaan. Karena pakon, meunyoe nyan takembangkan, ureueng inong tanyoe curiga keu tanyoe, tanyoe tacuriga keu jih. Nan tajak payah tajingeuk likot jih, nan ijak payah jingeuk tanyoe rot jeundela. Jadi sama-sama korban, mati-mati suri mandua. Nyoe meunoe cit. Lam satu organisasi, lam satu dayah, lam satu media, jangan saling curiga terhadap satu sama lain, jalankan. Uroe nyoe keupeurcayaan ureueng meuhai bak geutanyoe, teungku-teungku berbahagia. Bèk takira tanyoe teuh lakèe sumbangan lagèe Abia lakèe bak ureueng keudè-keudè nyan ijok mandum kon. Ya Abia Jeunieb, bai teupeu mantong pajan mulod yak seutôt Abia Jeunieb, yak jok seudeukah. Itanyoe meusti tawoe gampông singoh. Jai teupeu mulod bak tanyoe imusom bèk taseutôt, bèk tatupat. Beda-beda jih. Abia Jeunieb gasa geulakèe pèng, meuseu geukheun bak ureueng gasa ju kheun, ureueng ijok. Itanyoe leumbut takheun han ijok. Itanyoe ikirém seudeukah u dayah ateueh bacut, itanyong lom bak pimpinan dayah, na trok kukirém bak teungku seudeukah beu. Nyan dub curiga geutanyoe, leubeh nibak tuak tanyoe pike. Takira keupeurcayaan saban mandum. Nyoe bandum adalah bak até droe mandum. Makanya dalam hidup ini jangan saling curiga, jangan saling menyalahkan, jangan saling menjelekkan, jangan saling menjatuhkan. Mari sama-sama bergandengan tangan menuju sebuah cita-cita mulia. Apa yang telah dikonsepkan oleh gurumu, itu adalah kebaikan bagimu. Bèk teungangah. Nyoe ya inong meunan cit, bèk lé ka meukawen. Bah beurayeuk ilèe bacut, bah beujeuet keu guru ilèe bacut barô ka meukawen. Nyoe beuet that ka meukawen, teuh poh lakoe ka hai ka balah. Bèk badan meukawen, teuh poh lakoe rubah aju. Nyoe beuna badan beurayeuk ucu teuh poh lakoe beuhasé tadong aci neupeuduek sigoe. Bèk-bèk ka kawen, han sép ilom ka kawen. Dan aneuk kamoe. Mè bak posyandu aneuk, tapi ke aneuk miet mandua jak. Agé takheh droe teuh. Beutuha bacut geumeukawen kon tuha that pi. Tengok pi tameukawen, soe nyang pajan soe nyang na ya eu kon. Meunyoe hana soe ya eu, tayue eu droe teuh. Meusti ureueng jameun ka lagèe ban. Meunyoe na rah barô i rumoh geupeugah-peugah lé ayah bak gob, "Pat na linto barô saboh keu sinang lôn." Man bèk rayeuk-rayeuk that baco beureutoh ié tahan. Bacut-bacut. Bacut-bacut. Nyang meuseue geh haba bunoe, kadang geh-geh haba bunoe, kadang ka treb-treb hana lewat, kadang ka payah, kadang gantoe pajak, tajak-jak u Komplek Putra teuka goe. Kadang ka dua goe gantoe bel, hana lewat-lewat. Nah. Walillahil hamd. Até, ha? Ya, até. Nah, beu teuh, beu teuh, beu teuh. Ada api ka seb, beu teuh. Dak pi galom seb, ka seb jih. Ka beu teuh, nyoe ka tinggai 12. Awak kah hék keunoe kon. Maka jika na hék awak kah hana kupeugah ba tasawuf. Meunyoe kupeugah ba tasawuf, awak kah liek mandum tu. Nyoe ka poh 12 hari kan? Ha, pakiban ureueng. Yue piôh teungku, kiban ureueng. Oke, beka. Nyoe yang paling inti kebersamaan, persatuan, dan apa yang telah dijalankan oleh Abiya, ya coba teruskan. Meunyoe tanyoe bèk yo teuka gurèe, di likot gurèe tok bèk. Bèk yo teuka gurèe, meukeue gurèe tok bèk. Tanyoe pakiban udép sama di hadapan, sama di belakang. Tanyoe tameutuhan deungon di likeue gurèe tameutuhan ngon nyan, di likot gurèe tameutuhan ngon nyan. Bèk teuikeue Abiya, jumot Abu Daud tilok. Pat nyang na broh piléh, tanyong bangon pat na broh nak kuacok. Pat ikeue Abiya, tena likot Abiya, broh bak droe tinan juta ti han tacok. Anjeuet jibeusaban mandum. Nyoe taga rasa tanggong jaweueb nyang ka lheueh geupeuboban dayah nyoe nyang ka beureukat neubi lé Allah. Oh bilék-bilék ka lagak lagèe di Takengon, di ka lagak bak binéh Gunong Laôt Tawar. Ada ka nyoe rumoh, ha? Ha, jaga beugöt, bèk tuléh-tuléh bak bintéh han, bèk gamba-gamba budé bak bintéh, ha? Bèk gamba-gamba budé inan. Dan bèk gamba-gamba peue-peue laén di sinan nyang jeuet keu hana mangat teuh geujak jamé. Bèk enteuk bèk gamba lam WC na ka rudal Scud. Bèk. Bèk tuléh-tuléh. Iba. Ada? Yo bèk ka gamba budé, bèk ka gamba biang inan, bèk ka gamba bu bak bilék. Yo bilék mahai that bak geupeugöt. Kadang hana rôh péng tanyoe pih. Bak geumita lé Abiya geutheun malèe, bak geulakèe bilék, cukôp lagak-lagak bilék, bèk ka gamba biang inan. Kan bilék cukôp lagak-lagak, gamba keureungkong inan. Lagèe paéh ureueng. Pakah. Ini ka jeuet. Jadi yang paling penting ulôn tuan sampaikan kepada adoe-adoe sekalian dan para akhwat, akhwat ukhti sekalian bahwa dayah Abiya nyoe, dayah Rauhul Mudi nyang geuboh nan lé Abu Mudi adalah dayah yang akan cikal bakal menjadi dayah terbesar di Aceh. Kaya beuet inoe kamé ngon-ngon keu lheueh-lheueh uroe raya payah na ngon padub droe sapo? Dua droe sapo, pakan ngon-ngon nyang na jak sikula, yue jak ju ilèe keunoe inoe enteuk takoh sikula. Maksud jih meunoe, inoe enteuk tapeutamong mazhab nyang hana sikula. Bèk sampai galak sikula. Sikula hana peue panyang dah kajak adoe meutuwah, karena sikula nyan hai kapok singoh. Karena pakon sikula nyan peureulèe tanoh blang jih ujong-ujong. Barô na péng. Peureulèe tanoh blang, peureulèe tanoh sawét, peureulèe neuheun, barô na péng. Maka jih meunyoe sikula gèt-gèt tanyoe, teungoh ngak gèt-gèt tanyoe, bèk tajak sikula pih. Maka jih lôn awai kan ka hana jak sikula. Lôn adoe, lôn tamat SMP kujak sikula sagai. SMP. SMP kujak sikula. Lôn pih kujak sikula SMP awai kon lagèe awak kah inoe, awak kah inoe teuka jak sikula SMP kana itangèh lagak, kana Honda, kana Honda listrik, jeuet gagah jueng. Lôn kon SMP kujak sikula awai, itangèn han jeuet taweng, ka nyan dub, memang ureueng chik lôn ureueng hana. Itangèn lôn barokon itangèn, itangèn tupat, itangèn seutang. Taweng mantong han jeuet meunoe. Karena meunyoe meunoe rhot ranté ju. Karena prewè hana göt, prewè hana göt, lahar hana göt. Kiban cit weng, dikangka hana göt. Ai mungken nyang tuha-tuha gèt-gèt nyoe geudoe. Itangèn tikhan sagai jeuet weng, karena han jeuet leubeh. Meunyoe leubeh rhot ranté ju. Kujak peurantau ka trok u Singapura, ka trok Kuala Lumpur. Lam barosa abang kuwoe Bali mantong. Hai kubloe rupiah nyoe. Nyoe sengaja kubloe Bali na hi awak ideh bacut. Karena wali jih payah pakai nyoe. Lôn nak kujak wali baroesa, kujak wali baroesa, kuduek bak binéh pasi. Makanya kubloe kupiah nyoe saboh, kuduek bak binéh pasi. Ayo, ayo, kujak jak, na, na, kamoe jak nanggroe, meusti nyoe pasi, awak nyoe pasi. Awak, awak, nanggroe, awak akeh jak keunan na. Hana pakai kupiah jih, karena meunyoe pakai kupiah jih, pike enteuk pat jak khutubah. Pakai kupiah lôn na ju kujak keunan, kupakai kacamata lôn. Hana ngieng-ngieng tahu lôn kujak ju lagèe nyoe. Ha. Kayak beuet. Ngon kayak beuet nyan dum ho trok keu, dum peue geubri lé Allah. Bèk yakin keu, bèk yakin keu atra gob peubuet, ka yakin atra droe keu peubuet uroe nyoe. Na kadeungoe? Bèk na lam pikeran keu lheueh uroe raya keu kuam ka beusoe keudéh takée ngon bèk. Bèk na lam pikeran keu lheueh uroe raya kuajak meulaya keudéh sigoe ngon kui gampông bèk. Bèk lheueh nyang na pikeran lheueh uroe raya keu kuam ka na kupi-kupi takée ngon bèk. Bèk na lam pikeran lheueh uroe raya nyoe kujak Banda Aceh kuam ka u muda keudroe kubagah kaya di dikon nyan. Ini adalah semua ini pernik-pernik yang memanggil kamu untuk menjadi kamu manusia yang tidak baik. Beuet ju ilèe, meu'oh keudroe geubri lé Allah singoh. Seorang manusia yang taat keu Allah, karena neubri kaya lé Allah, neubri teunang até, até tuha teuh. Neubri puas até, puas udép. Karena udép inoe hana trép adoe bak meutuah. Udép nyoe adak pi musoh inoe, adak pi musoh idéh, adak pi masalah inoe, masalah idéh, hana trép inoe donya. Paléng 60 thôn teusagai, 80 thôn paléng teuga. Lheueh nyan ka tawoe keudéh bak Allah, idéh meuribèe thôn payah taéh di alam barzakh. Lam kuburan meuribèe thôn payah taéh. Peue tapajoh, sidéh meunyoe inoe hana tamita? Peue tapajoh? Hana tateupeue pajoh. Makanya, mitalah hai sinoe kebaikan. Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Cari bekal olehmu sebaik-baik bekal, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pilihan Allah jatuh kepada orang-orang yang telah dipilihkan untuk menuju jalan kebaikan. Sebahagian daripada ureuëng tersebut adalah droe-droe nyoe dan geutanyoe-geutanyoe. Jadi kiranya jalan kebaikan yang Allah berikan, yang telah Allah hidayahkan kepada hidup geutanyoe, pertahankan sebuah predikat mulia yang akan menuju kepada kebahagiaan dua dunia. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Allah, para talabah yang Allah muliakan dunia dan akhirat. Kiranya peue nyang tapeubuet uroe nyoe ka han ék tahue gob lam syeuruga, bèk sampai meuhue droe teuh lam nuraka, ka gèt lé Allah. Jadi, prinsip udép, ka han ék tahue gob lam syeuruga, bèk sampai meuhue droe-droe teuh ngon sabab udép tanyoe lam nuraka. Sebaik-baik manusia adalah manusia nyang ék tapeuseulamat ureuëng chik teuh, nyang ék tapeuseulamat aneuk teuh, nyang ék tapeuseulamat keuluwarga teuh daripada apui neuraka Allah. Abu Mudi ka lheueh neupeugah, tanyoe tabeurbaik keupada alim ulama, ka han malém aneuk teuh malém cucoe. Nyang meunoe nyoe neumat-neumat, ata Abu Mudi peugah, lôn kulang sagai. Nyoe uroe nyoe kadang tabeuet laju ilèe, kabit han malém tanyoe, tabeuet laju ilèe. Kadang malém bak aneuk teuh singoh. Kadang glah-glah lapang ka han ék lé tabeuet, glah tujoh ka han ék lé tabeuet kadang. Ha, nyang meurantau laju ilèe keudéh, nyang meukawen, aneuk bagah-bagah. Tajok aneuk miet u dayah, hana pakai malém. Nyang peunteng tanyoe beuna niet untuk tapeutheun agama Allah. Jak beuet nyoe kon keu kaya, jak beuet nyoe kon keu tamita harta, jak beuet nyoe kon keu tapeudong dayah. Tapeudong dayah adalah min fadlillah, tapi tajak beuet nyoe untuk taböh jahé nyang na dalam até geutanyoe masing masing. Dengan wasilah gurèe nyang bertuah ini, kiranya Allah jadikan maktabah mulia geutanyoe dayah Rohul Mudi bahagian daripada satu kebun daripada kebun syurga di dunia. Allah jadikan geutanyoe bandum bahagian daripada tentara-tentara Nabi yang akan menjadi manusia di kemudian hari untuk bisa menyelamatkan manusia lain daripada apui neraka. Amin.